Meraba! Menim adım Aynanay. Ya seniñ adıñ ne? Kel, beraber oynayıq! Kökte ne bar? Kel sennen evden çıqayıq ve töpege baqayıq. Ne köresiñ? Töpede kök bar. Ya kökte ne bar? Bu küneş. O bizni bütün yıl devamında qızdıra. Baarde küneşniñ nurları pek qızdırmaz. Yazda ise küneş pek qızdıra ve ava sıcaq ola. Sıcaq olğanda yel eskenini isteymiz. Bu yel. Yel kökte esip, bulutlarnı quvalay. Bu bulutlar. Olar beyaz ve qara ola. Bulutlardan yağmur yağa. Yağmur pek küçlü yağmasa, tışarı şemsiyenen kezmek mümkün. Pek küçlü yel eskende tufan ola. Bulutlardan küçlü yağmur yağa, kök güdürdey ve yaşın yaşnay. Yağmurdan soñra bazıda kök quşağı peyda ola. Kök quşağı yedi tüsten ibaret, qırmızı, portaqal tüs, sarı, yeşil, kök, mavı, mor. Qışta ise bulutlardan qar yağa. Balaçıqlar qarnen oynamağa pek seveler. Gece küneş ufuq artına batqan soñ, kökte yıldızlarnı körmek mümkün. Gece kökte daa aynı körmek mümkün. Tolu ay tögerek, top kibi, yañı ay ise ince ola. Bu, Yer seyyaresi. Biz mında yaşaymız. Kök yer küresini er taraftan quçaqlay. Ne qadar güzel seyyaremiz bar! Mında yaşamaq ve oynamaq pek hoştır. Sen pek yahşı dostsıñ. Mıtlaq daa da kel, beraber oynarmız. Körüşkence!